Nevez dimezet hag emaint o vont da vakañsiñ e-kichen ar mor e-kichen bro Nice aze. Setu oh mat an traoù, an heol a zo paras hag en terras a zo ivez. Setu neuze emaint o rouzañ war an terras. Ya, met war an terras-se e vez klevet tout pezh a vez lavaret e-kichen ivez. Hag e-kichen ez eus ur c'houblad ivez, met re gozh neuze, hein, hanter-kant vloaz dimezet marteze, enfin bon. Hag ar gwaz e vez klevet oh, flourañ e greg, oh, ya va garantez, petra 'peus c'hoant da gaout bremañ ma bizig bihan? Ar re all klevet eñ a lavar ar maouez yaouank. Klevet 'peus, te a c'hellez deskiñ ivez penaos 'vez kaozeet d'ar merc'hed. Allez, del, bon. Alors, setu ivez an hini kozh a lavar d'e greg, bon, deomp d'ar restaurant ma kerez va garantez. Mat. Hag an den yaouank a lavar ivez d'e greg, quoi, ba, deomp-ni ivez d'ar restaurant ma kerez. Bon. Setu emaint An daou kouplad 'ba an ostaleri e-kichen aze. Hag oh me n'ez a ket re vat gant ar c'houplad yaouank aze, nann nann. N'eo ket echu ar pred ar vaouez az a kuit dija, bon. Hag justamant an hini gozh az ae d'ar privezioù. Setu an daou den, ah bon, o-daou aze, alors setu n'eo ket alors eo, setu. An hini yaouank a goulenn d'an hini kozh, oh Klevet 'm eus ac'hanoc'h aze kaozeal flour d'ho gwreg er sekred bennak ho peus kredabras. Er sekred bennak? Nann, n'em eus sekred ebet, a respont an hini kozh, met ankounac'hiet 'm eus e anv bihan.